Pagba raop sẽn kelg tõnd la y get wã, d nong n pʋʋs la ne tõnd zu-soaba la d fãagda Zeezi Kirist yʋʋre. Wẽnnaam maana neere tɩ d leb n paam taaba plateau kãngã zugu ne sõsg sẽn welg toore. Sõs kãngã rũndã wã, d paamame tɩ Burkina Faso Assemblée de Dieu pʋgẽ wã, sul kãseng n be be n get kamba yelle ã zĩig ninga m na yet tɩ kombi-naab ne a poorẽ dãmb waame. Rẽ n kɩt tɩ d na n paam sõsg sẽn welg toor zal tɩ bala yʋʋmd fãa b tara daare b sẽn yãk n kõ kamba yĩnga Assemblée de Dieu wẽnd-dotã fãa pʋgẽ. Rẽ kɩtame tɩ sã n ne tõnd sẽn zĩ ka wã, neb nins b sẽn be plateau zuka yaa Docteur Moïse Sawadogo, bãmb yaa Assemblée de Dieu sẽn be Burkina Faso wã sul kãsengã boond tɩ logengã bureau exécutif national la bãmb yaa bureau wã pʋgẽ membre la sẽn le paase bãmb n get sã n ne kamba sulla yõgeneg yelle n sõngdba. Bãmb la sẽn be mam nu-goabga, bãmb loogd poore m nug rɩtgã kaane yaa Pasteur Fidèle Zuma, bãmb yaa kamba fãa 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 gill capitole soaba DNAD national la. Taabla zug kaane me d paamame tɩ Monsieur Esaïe Sawadogo, bãmb yaa be kamba DNADA bureau national la pʋga la b yaa ligd gũud kãsema Jean korgã wa wa. D'accord, donc yaa ne bãmb la d na n paam sõsg rũnd kãngã tɩ d bãng bũmb wʋsg sẽn kẽer ne kamba la kamba daar sẽn watã tao-tao ne tʋʋlem. Tõnd gomda DNAD yelle la président yãmb tõe n toga tõnd tɩ d bãng DNADã meng sẽn yaa bũmb ninga. Ok, y bark wʋsgo. DNADã yaa sulli logengo Burkina Faso logengã sẽn zĩngi tɩ yaa sul kãng n gete tõnd kamba la kom-bɩtsã zãab sẽn kẽed ne Wẽnnaam sebrã zãmsgo la yãagba tɩ b tõe b tẽebã tõe n kell n kẽng taoor n paase. Yaa sul kãng la neb ninsã n kɩt tɩ sull vɩ wã yaa moniteur dãmba, yaa monitrice rãmba la yã wã la DNADã. Donc a kell n be zĩigã fãa wala Assemblée de Dieu wẽnd-doos n be zĩig ning fãa bala yãmb sulla bee be? Oui, wẽnd-doos n bɛy fãa tɩ kambɛy DNAD beeme. Donc Burkina Faso wẽnd-dotã fãa pʋga kamba beeme, moniteur dãmb segd n zĩndame. Donc DNADã segd zĩnda wẽnd-dotã sẽn be Burkina Faso zĩigã fãa kɛpɛ. Pʋʋsa bark wʋsgo neb wʋsg bãnga DNADã sẽn yaa sul ninga dal d tõe n kẽnga taoor mosã tɩ d gome daar ninga Assemblée de Dieu taoor dãmbã sẽn yãke n kõ kambã n kõ DNADã. Docteur, yãmb tõe n togsa tõnd yaa togs bʋgo walla yã bʋg la yãmb tall yã la logengã tall yã n na n yãk daar a woto n kõ kamba sulla? Ya Wẽnnaam goama, ya Wẽnnaam goama, ya Wẽnnaam goama. Tõnd naabã nong n yeta wakat fãa, la Bible a dit, voilà, ya Wẽnnaam goama tɩ y dat tɩ kambã kẽn Wẽnnaam goamã pʋga bɩ yam tɩ yãmb goamã yaa mam fitla la mam sor zug vẽenem. Raabã na kom-bi-naab sẽn dag n gomdã yaa tɩ y yik wa ne yanga n kibld kambã n wubd kambã pĩnda b rag n tʋmd la keoogẽ tɩ b tɩ zãmsd moore woto wã yaa Wẽnnaam sebra la tõnd dat n zãmsba. Keoogã yaa Wẽnnaam sebrã, keoogã bõn n maan initiation yaa Wẽnnaam sebra la tõnd na n talle kɩ tɩ kambã yɩ Wẽnnaam neba. Ok, la d miime tɩ daara woto buud pʋgẽ Wẽnnaam sebra zãmsg bee be la yɛla taab me bee beene da ninga yãmb tõe n togsa tõnd logengã me sẽn leb n gũud bũmba taaba Wẽnnaam sebra bee be la bũmba taab me tõe n bee be. Bon, mam sã rẽ Pasteur Zoma tõe n bilga yẽ n yɩɩda sã n pa rẽ sã ne tõnd sulla tõnd sẽn datã yaa tɩ tõnd kamba yɩɩ tõnd ne Wẽnnaam baoobo, tõnd kamba yɩɩ tõnd ne Wẽnnaam tũubu, tõnd kamba yɩɩ tõnd ne Wẽnnaam tʋʋmdã moonego tɩ tõnd sẽn ka tõog n maan bũmb ninga bɩ d kamba wa loog rẽnda wa yɩɩ rẽnda. A David dag n dat n me roog tɩ b fo ka na me ye fo biigã n naame. Wẽnnaam pa sak tõnd maan bũmb ninga wã bɩ d kambã maane tɩ Wẽnnaam soolmã yalg Burkina Faso la zĩig fãa gilli la président tõe n bilg bũmb fãa yɩɩda, bala bũmb fãa tara a taoore. Yaa woto, président daara sẽn yaa koto wã, m tẽegdame tɩ sã ne rõnda yʋʋmda sẽn yaa yʋʋm 233 yaa janvier kiuug rasẽma a nii wã, yaa dimanche daare, bõe na n zĩnd daara pʋga la bõe la yem gũud daara pʋga? Ok, daara sẽn yãka sẽn yaa dimanche daara, daara pʋga koe-mooneg segd n zĩndame la koe-moonegã segd n tik tõnd koe zugo n moon tɩ kamba bãng Wẽnnaam gomda sẽn dat tɩ b maan bũmb ninga, tɩ roagdbã bãng Wẽnnaam sẽn tar yãab ne bãmb kamba zãab yĩnga, tɩ wẽn-doogã nebã fãa bãng Wẽnnaam sẽn dat tɩ b yiki n sõng kamba la n le paase baraare nebã na n bãngame tɩ kambã tʋʋmda tara yõodo, la nebã na n bãngame tɩ wẽn-doogã nebã fãa segdame n lagem b nug tɩ kambã tʋʋmda tõog n kẽng taoore wẽn-doog fãa pʋgẽ. Donc tõnd sẽn kote wẽn-doog fãa le wɩta yaa b maan woto la wẽn-dot kẽer meng n bɛ tɩ b mi form kambã meng tɩ b moonne la tõnd sẽn data bala yaa tɩ nebã mi yeelame tɩ bãngẽ soab n gãeda bagã zug wẽn-doogã pasteura sãn ka bãmb n wa yet tɩ pa tõe yaa bãmb n na n dɩk sebra n lake tɩ wẽn-doogã fãa paam zãmsgo koe zu-kãongã wɛɛngẽ. D'accord. Alors, Esaïe y be kaane yãmb yaa dẽnaada sul-kãsengã sãn get n kõt ligdã bɩ yãmb zãada ligdã yãmb deegdame. Ok, d mime t'a daarã gomda ligd me yelle, gomda sõngr yelle. Yãmb tõe n goma ne tõnd sẽn kẽend ne wala président sẽn goma loogr poore bũmba taab sẽn kẽend ne bõn-kãens wɛɛngẽ. Effectivement, dena da wa président da gomda ya kamba sulli Assemblée de Dieu sẽn kõ tõnd tɩ tõnd tõe n ges kamba yelle yaa sul sẽn be wẽn-doogẽ wã tɩ yaa wa AIC jaade ne mɛɛb wala tõnd me yaa sul kãngã buudã yembre. Donc la tõnd tara activité rãmba n maandẽ. Donc enseignant rãmba sã n loog tɩ wẽn-dotã maane maan enseignant rãmba ba rãmba la kamba yĩnga tõnd yeel kotame tɩ pʋʋs denaadã yĩnga pʋʋsgã logr poorẽ a kotame tɩ ba fãa yãka nug bũmbu n na yɩl n sõng tʋʋmda. Ragdbã fãa gilli. Voilà, ragdbã fãa gilli, voilà, tõog n tɩb tʋʋmda ne b nug bũmbu la y mim tɩ tõnd journée wã sẽn be janvier wã nif ne yõ pẽdem pẽdem wotone wã bon wakat kẽere nebã me yĩmdame tɩ ligd-dãmbã na wa lebg. Bala pa zãn ne fɛt rãmba. Voilà, fɛt sã logr poorẽ la tõnd sẽn dat n yeelba tɩ bũmb fãa yaa planification nasaadame kibare. Donc tõnd sẽn gomd wotone yaa t'a ket n zagame. Donc ba rãmbã sã n ning yẽnda planning wã mimba tɩ journée wã beeme le wɩta daar bala bãmb me tõe n yãka bũmbu na yɩl n sõng tʋʋmda tɩ dẽnaadã tõog n kẽng taoora Zeezi maasem yĩnga. Amina. Amina. Docteur dat n togsa bũmb. Yam yebra ligdã fãa Noël la ne 31 ye b bĩng tɩ kamba raar n wate sãn de fãa. Bon, yãmb mim tɩ sã l'école me baoosgo sãn kẽ bɩ l'école mim tɩ enfin frère n beeme wẽn-doogẽ wã ka l'école ye wẽn-doogã yaa vɩɩm yelle tɩ y dat ligdi n sõng ned kamba kiblgu, kamba wubri, kamba zãmsgo. Donc y tagsd bee yelle. Yaa sɩda dẽ wã haya ned fãa wʋmame denaada wala me tɩ kamba daar sẽn be janvier kiug rasẽma nii wã yaa Assemblée de Dieu wẽn-dotã fãa gill kɛpɩ pʋga la b segd n maan daar n kãnga ned fãa be tɩ sʋʋr-sʋʋre n pit kille la rẽ loogr poore yãmb sẽn na n kõ y paoongã arzɛgsã la y pʋʋse d na n lebg n wa koe zugã yãmb yãka koe zug rõnda yʋʋmdã wala yʋʋma taaba président yãmb yãab ne koe zug kãngã yaa wãn wãna? Tõnd sɩd pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo koe zug ning tõnd sẽn yãka Wẽnnaam goamã yaa mam fitla Wẽnnaam goamã yaa mam vẽenem yaa sẽn na n sõng tõnd kamba tɩ b lebg n wa Wẽnnaam goamã pʋga parce que bii ning fãa sã n dɩk Wẽnnaam gomda na n ninga sora zugu bi-kãng pa na n tol n menem ye bii ning fãa sẽn na n wẽnem n tees Wẽnnaam gomda baa yãmb wa n ne n tɩ biigã wegemdame Wẽnnaam gomda tara pãnga tɩ le lebg n tall biigã n wa ne. Donc yaa rẽ la tõnd data tɩ baab rãmba neb nins fãa sẽn get kamba yella bãng tɩ dũni ning pʋgẽ tõnd sẽn be wã yaa Wẽnnaam goamã bala n tõe n sõng tõnd kamba tɩ b põse. Sã n pa dẽ Wẽnnaam goamã, yãmb sã n gese tõe n maana bũmb fãa la baasg zãnga wat n pa tõe ye. La tõnd sã n modg tɩ kambã bãng Wẽnnaam gomda yõodo la Wẽnnaam gomda sẽn tar pãnga n wẽnemd b nenga n kẽng beene baa sẽn wa yaa to-to baa b wa zãag n bas tõnd, Wẽnnaam gomda tara pãnga tɩ lebg b n tall b n wa Wẽnnaam sorã zugu. N tẽega tɩ koe zugã bee yel-sõng 112 vers pi vers 15. Ok, alors docteur, da ninga tõe tɩ y tar koɛɛg sẽn kẽer ne zĩ-kãngã parce que Wẽnnaam goamã yell yaa vẽenega d gomda yelle la rũndã ne zaman paalgã yɛlame sẽ n limd kamba la b limd ba rãmba n limd tõnd yẽ na pa zã zĩ la ba nananda mengã reng n pa reem ye. Yãmb koɛɛg sẽn kẽer ne zĩ-kãngã na maana wãn tɩ président sẽn gom bũmb ninga tõog n yɩ bũmb yaa vẽenega? Zaman fãa tara makre ka gũusi. Tõnd tagsdame tɩ tõnd zamana makra yɩɩda sẽn dag n loogã la ned fãa mak zemsa tẽeb pãnga yaa rɩka fãa modg n gãda tẽeb bala yaa d kos Wẽnnaam tɩ d kamba pa Wẽnnaam goamã pʋga ne zãmsgo la pʋʋsgo. Tõnd sã n tõe n paam weer yibeoog fãa, tõnd sã n tõe n paam weer yibeoog fãa n karem Wẽnnaam sebra ned kambã n pʋʋse la d zãmsã verset rãmbã par cœur ne. Ne zugu. Ne zugu tõe n sõngame. Nasaar n da émission wakat b goma réseaux sociaux rãmb yelle la m yeelame ye tõnd sã n wɩt n ka maan bũmbu pa tar neng ye. Nebã fãa kẽebe professeur dãmbã tara réseaux sociaux rãmbã n kõt b devoir dãmba. Mam mikame tɩ neb commerçant rãmb meng n be be n koosd b teedo yaa raa wɛ. Yãmb yet non, raama n yaoolame tɩ ka tõe ye. Ya tɩ tõnd président modg tɩ tõnd me maand réseaux sociaux rãmba n kẽesd verset rãmba n kẽesd yɩɩla n kẽesd bõe mam pa mi, je ne sais pas, mam yãta wẽndo fo ka yã tɩ pĩndã menga sinima ra yaa yel wãna pĩndã tõnd sã na kẽng film pãbda tõnd wa film biiga Monoprix yẽ yaa yelle tɩ yẽ wa mik tɩ b tõe merka rãmbã me tõe n maana film tɩ wa yaa télévision tɩ be a sʋtãan waame tɩ wa mik tɩ yẽ me ay tõe n tallame n maan CVK. La donc réseaux sociaux rãmbã me watã bõe n gɩdg tɩ tõnd ka tõe n maan bũmb TikTok, Instagram, Facebook la mam pa, je ne sais pas, tõnd me tõe n maana bũmbu tɩ d kambã me reed n getẽ. Am yãta wẽnd-dot wʋsg n tar programme pour les enfants, kit pour les enfants, tɩ yaa wẽnd wa kam n maande, yaa wẽnd wa kam n gete. Donc tõnd me sã n tigim taab bala tõnd me tõe n maana bũmbu la da zĩ wɩ tɩ yaa dũni wã beebe la yaa yel-wẽnd zĩ la. Oui, mais qu'est-ce que nous on propose? Pĩnda tõnd da rebda raagẽ moon koɛɛgã pa mi yãmb sãn bãnga rẽnde fo zoog penda ka waoe la tõnd dag mi yita dimanche zaabre ne gõng-gõng n kẽng raagẽ tɩ moon koɛɛgã. Réseaux sociaux la yaa raag wa ra kẽeng menga hal n zãagd zĩiga. Donc d kẽ moon koɛɛgã beene n gilgd kambã. En fait, réseaux sociaux rãmbã pa kasemdame yɩɩda kamba de pa kasemdame tɩ d moond d koɛɛ be ka tõe n paam tẽeg dɩɩb la tõe n moona koɛɛga tõe n zãmsame tõe n maana yel wʋsg beene. Donc rẽ wã d ges kambã yelle. Vɩʋ ka relg yẽ maa yet tɩ ka na n kẽ a pʋgẽ me. B zoe n beebe wa. Zoe n beeme. Zoe n beeme wa. D'accord, ay bar kʋsg ne vẽnegrã yĩnga tɩ rũndã yẽ a sɩd lebga zulue kãsenga ne surtout roagdbã nina me n ka rat n saagenda telefon n kõ a biiga yel bãmb yĩnga fãa yaa ka mi wã la Wẽnnaam na sõngdo. B bee boom d maanda rabeem. Maanda rabeem, d'accord. Président, tõnd miime tɩ daara woto yãmb tara koɛɛg moniteur dãmbã yĩnga, yãmb tara koɛɛg kambã yĩnga, yãmb tara koɛɛg roagdbã yĩnga. Koe-kãng yaa koe bʋgo? D'accord, na n sɩnga ne roagdba tõnd neem tɩ tõnd kolgda fɛt rãmba ba roagdb kẽer na n da kado rãmb n kõ b kamba tusri tus yiibu tɩ biiga na ka tar Wẽnnaam sebre. Wẽnnaam sebrã ka yɩgd kobs ye. Tõnd dɩnaada paama sõngr tɩ tõnd tõe n paam Biibla kobs yiib n kõ. N datame n kos tɩ roagd fãa sã n miin t'a bii na ka tar Wẽnnaam sebra bɩ ra yagenda kado n kõ ye. Bala tõnd sẽn gomda fãa tɩ biigã meng sã n ka tar Wẽnnaam sebre, yaa toogrẽ wã n kotame n pa yet tɩ b ra ra kado rãmb n kõ ye. La ninka fãa zoe n bãng t'a a biigã tara Wẽnnaam sebre la a yaool n daood kado n paasde. La mam kosg ne moniteur dãmba, m deng n datame félicite ba pʋʋs paasb raoodo la m yɛɛl ba tɩ b kẽng taoore. Wẽnd-doog t'a teega tõnd, karen-saam dãmbã teega tõnd rẽ wã d kõod menga, d kell n kõod meng n kẽng taoore, tɩ m teedame tɩ neb n gẽneg b yõor n zãms tõnd Wẽnnaam goama tɩ tõnd yaa tẽedba. Rẽnd tõnd sã n targ n le poor n ka maan bũmb kambã yĩnga, dũniyã na n deega kamba. Tʋʋmdã ka nana ye, la sẽn yaa Wẽnnaam n boola, ninka fãa ye n kõ menga tɩ keoorã yaa Wẽnnaam n kõte. Rẽ wã d kõod menga tɩ kambã sɩ tõe n bãng Wẽnnaam goama, kõod menga kambã tõe n paam zãmsg sõma tɩ Wẽnd-doogã teegbame la Wẽnnaam me geta tõndo. D'accord, m tẽedame tɩ koe-kãngã yaa koɛɛg yaa koe-bɩɩg n de n lʋɩ ned fãa tʋbr n t'a tõe n dɩke tɩ rõnda kamba daara me yɩ bũmb sẽn le welg toore da ninga ligd naab tara koɛɛg n tõe n paas beene. Yãmb me tara koɛɛg sẽn nebã tõe n deega ligdã wa kɩs yãmb direct bɩ maanda a wãn t'a wa ta yãmb bureau exécutif national wã. Ok, bon, peut-être m na n lebg rappel tẽegba, puisque tõnd dẽnã la tara système de collecte des fonds wã. Wẽnd-dotã sã n deeg ligd dãmbã wẽnd-dotẽ wã, bon, tõnd tara ligda tara pʋsg n na n pa wẽnd-doogẽ wã n kell n sõng ne wẽnd-doogã tʋʋmde denaadã sẽn be wẽnd-doogẽ wã, wala tɩ bãmb yaal n tall sẽn kell n kẽng ne sous-région wã, voilà, tɩ sous-région me yãk bãmb me sẽn na n yãke n sõng bãmb me tʋʋmd sous-région wã, la b yaal n kẽng ne région wã. Donc région wã me reeg n yãk bãmb me nengẽ sẽn na n sõng b tʋʋmda, la sẽn keta mosã tɩ b tall wa ne national le, tɩ tõnd me reeg n ges national tʋʋm nins sẽn be wã, tɩ Wẽnnaam yʋk paam pɛgl la waoore. Maintenant, m dat n paas bũmb yaa tɩ rõndã wã président ra goma rẽnda émission a yembrã wakate. Bon, yel-bõod sẽn wa n kẽ sʋk tɩ tõnd ka paamem n na n maan affiche rãmba n kõ wẽnd-dotã ye, voilà. La tõnd dat n togsãmba tɩ wẽnd la en tout cas initiative rãmb la réseaux sociaux pa sẽn da gom tɩ tõnd na n maana wãn tɩ réseaux sociaux me tõnd tõg n utilisa wa, tõnd na n utilisa réseaux sociaux rãmba rõnã n pasd message rãmba beene. Donc CVK na n yɩ tõnd en tout cas sora yembre na n maana émission kãngã la émission rãmba taaba tɩ pasd beene tɩ nebã tẽeg zugna wã yelle, voilà. WhatsApp me, tõnd tara WhatsApp national le, wala tõnd na n maaname n ning yɛl-kẽer beene me tɩ moniteur dãmbã ne pasteur dãmbã tog n kell n tẽege daagã yelle, voilà. Ok, n tagsdame tɩ be tɩ gomd yaa zere tɩ sek yam soaba da ninga docteur tara koe-baasdga n kẽer ne kamba daarã, pasteur dãmba, roagdba la moniteur dãmba. Bon, ninsaal sã n vɩ, a tagsda beoogo la a tagsda a ba yira kulub yelle. M tẽdame tɩ yãmb sã n yaa roagda, yãmb sẽn dat bũ-ninga n yɩɩda yaa tɩ yãmb sã wa gẽ mi tɩ ka na le yiki bɩ y boole kambã n yeele gese mam vɩɩm to-to maane wa maam kɩma mamsgo. La rẽ yaa raar fãa yel-manesem, yaa daar fãa goama, yaa daar fãa saglse. On peut pas vivre mal et bien mourir. Ya tɩ tɩ tõnd yɩ mamsg d kambã yĩnga, kambã geta tõndo, tõnd menga yaa Wẽnnaam sebr kambã sẽn na n karme. Tõnd pa tõe n karem Wẽnnaam sebrã n yaool n vɩ wa Wẽnnaam sebrã sẽn pa yetã tɩ kambã getẽ la b mi. Ya tɩ tõnd fãa modge Wẽnnaam sebrã yet tɩ d maan bũ-ninga wã bɩ d maane, yetɩ tõnd da maan bũ-ninga wã bɩ da maan ye. Tɩ m togs ki bar bal sẽn maan laado, mam ra kõora m nug n biiga wa vugre n yãbda t'a n kẽ yaa noogo Kirist me tɩ ka ange la a bõda tũnu t'a ange n tũ yẽ tɩ yẽ lʋɩ yẽ fo yẽ ka tar nus la fo ka tõe n tusa la t'a ges maam. Ka fo yet wakat fãa tɩ b ra wẽng yĩnga n pʋsga laad ayi wa no keebo. Donc tõnd ka tõe, ya ce divorce là, tõnd ka tõe n yeel bũmbu ka mak la tõnd wa. Yaa sɩda. Mam yeelame yaa fo sẽn ka tõe la fo sẽn sɩtd mam version sã ka rɩ wa me sã dag tõe fo ra na n manam la baoosgo d mono tɩ d vɩɩmã. Yaa sɩda. Zemsg Wẽnnaam sebra sẽn datã tɩ ka ma yaa rẽnda n tu. Dat tɩ tõnd yel-manamã gomdame n yɩ tõnd goamã menga. Hali tɩ kama sã yẽ n tũ baoosgo tõnd sã wa kʋʋle d sũur na n yɩ noogo. Yaa sɩda. Karen-saambã yẽ yet tɩ Wẽnnaam ned arzɛka yaa kam sẽn tũud Wẽnnaam. Yaa sɩda. Kam sẽn zoet Wẽnnaam dabeem la kam sẽn tũud Wẽnnaam. Donc sã yaa président tẽd yaa Wẽnnaam gom ne yãmb tɩ yãk tɛm kõnga d kos Wẽnnaam bala yaa pʋʋsgo yaa Wẽnnaam sebra korengo. Yaa sɩda. Kos Wẽnnaam pʋʋsg pʋgẽ kambã yĩnga la d karem Wẽnnaam sebrã tɩ Wẽnnaam sã n sõnge b tõe n tũu sɩda sore. Amina. Koɛɛg le beeme, président? Ayo, yaa d pʋʋs Wẽnd bark bala. D'accord, ok, d'accord. Donc d miime tɩ daara yaa daar sẽn welg toore leb n sega fɛt rãmba tɩ d ket n tẽegdẽ tɩ karen-saam-dãmbã wala docteur sẽn togse, président sẽn togse, bũmba fãa yaa yõgenego, bũmba fãa yaa seglgo arzɛk kãseng ning tõnd sẽn segd n paama n yaa tɩ wubd kambã n wa zĩig tɩ b sakd Wẽnnaam la b tũud Wẽnnaam wa docteur sẽn da togsã da ninga yaa rao yeelame tɩ yik pĩnd sã kẽ fõodem tõnd sã n sɩngẽ tɩ maan bũmbu tags kambã yelle n da Wẽnnaam seb n kõ b la b sõng b tɩ b karem. Voilà, la b sakme. Yẽ me sõngda wʋsgo. Merci beaucoup. Yãmb fãa sẽn yaa kelgdba la gɛtbã, d pʋʋsɩ la bark yãmb sẽn sak n pa ne tõnd d sõsga sɛɛs zĩ-kãngã pa mi ned sã wa tara bũmb to n dat n paas tɩ d sã n ka be d na n pʋʋsa y fãa gill kɛp y barka yãmb sẽn be zĩig ning fãa n le tẽeg daarã tɩ yaa janvier kiuug rasem a nii yaa dimanche daare Assemblée de Dieu wẽnd-dota fãa gill kɛpɩ sẽn be Burkina Faso wã fãa pʋgẽ la kamba daare denaada daare karen-saam dãmba moniteur dãmba haya kamba ne y raar sõngo ne kibs sõngo la Wẽnna sõng tɩ daara koe-zug ning sẽn yãkã kell n yɩ ned fãa sũ-bĩngr koɛɛga t'a tõe n gãd la a vɩɩmde tɩ Wẽnnaam yʋʋra paam waoogre tɩ Wẽnnaam soolem paam yalgre tɩ beoog bɩ kaorengã ket n kẽng taoore Kiristã n kaoos waoongõ y bark yɛsa Wẽnna leb n kõd wakat a to yɛsa d pʋʋsa d invité rãmbã fãa Wẽnna leb n kõd nindaare a Jésus maasem yĩnga amina.